Пӗлӳ ҫурчӗсенче кӗҫех сывпуллашу каҫӗсем иртмелле. Ӗнерхи шкул ачисем пулас профессие алла илме институтсемпе университетсем суйлаҫҫӗ. Хӑшӗсем Чӑваш Енрех малалла пӗлӳ илесшӗн, теприсем ытти хулара ӑс пухасшӑн. Яшсемпе хӗрсене анлӑ ҫул ҫинче ҫирӗпрех туйма мӗнлерех пулӑшмалла? Ҫак ҫивӗч ыйтусене паян социаллӑ тытӑм специалисчӗсем пӗрле пухӑнса тишкерчӗҫ. «Ӳссен эсӗ кам пулан?» – эпӗ ыйтрӑм Тольӑран. Толя тухтӑр пулап тет, ҫын чирлесен чӗртеп тет. Василий Давыдов-Анатри сӑввинчи Толя тухтӑр пулассине ҫирӗппӗн калать пулсан, хальхи яшсемпе хӗрсем 11-мӗш класа ҫитсен те кам пулассине пӗлмеҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене тӗрлӗ профессипе ытла та кая юлса паллаштарнипе ҫыхӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ ӗҫлӗ тӗл пулӑва йӗркелекенсем. Халӗ республикӑра виҫӗ ен – шкул, университет, предприяти тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах ку ҫителӗксӗр-мӗн. Профессисемпе паллаштарма ача садӗнченех пуҫламалла. Тен, ун чухне ытларах тыткӑнлама пулать ҫамрӑксене. Пӗчӗк чухнех пӗр сериал пӑхнӑччӗ спасательсем пирки. Вара ҫав пӑхнӑ чухне мана ҫамрӑк затянуло ҫамрӑк специальность вара кунта килес терӗм поступать тума вӗренес тесе. Скажем, завал, ҫамрӑк, возможно, завал пулнӑ. И пострадавший, вот. Препятствисем пулнӑ, йывӑрсене устранить туса Пострадавший патне ҫитсе первый помощь оказать туса вӗсем пек кӑтартрӑмӑр. Ялсен аталанӑвӗ те патшалӑх тимлӗхӗнче. Кӑҫал кӑна республика хыснинчен 5 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Иртнӗ ҫулта, сӑмахран, ял тӑрӑхӗсене аталантармалли, хӑтлӑх кӗртмелли 3100 проект пурнӑҫланӑ. Ял сӑнӗ улшӑнсах пырать. Ҫамрӑк специалистсене илӗртме тӗрлӗ программӑсем пур. Тӗслӗхрен, ҫурт ҫӗклесен тӑкаксен 70 процентне патшалӑх саплаштарать. Ҫак ҫӑмӑллӑх та ӗҫлес текен ҫынна хавхалантарать. Хамӑн ӗҫе уҫасшӑн и ялта юлап ӗҫлеме, пурӑнма. Хӗрсем те тимӗр ут ҫине ларни ялсенче ӗҫ условийӗсем улшӑннине кӑтартать. Ял хуҫалӑхӗ вӑл уйра ҫӗр сухалани кӑна мар-ҫке. Цифра мелӗсем вӑй илсе пыни ку тытӑма та улшӑнусем кӗртет. Шупашкарти экономика форумӗ шайӗнче пӗрремӗш хут ятарлӑ вӗренӳ лапамӗ ирттернине пухӑннисем ырларӗҫ. Вӗсем ӑна ҫулсерен йӗркелеме сӗнчӗҫ.